PNTL detein sidadaun na'in-rua ne'ebé alegadamente envolve krime tráfiku umanu. Kuarta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál ezekuta mandadu buska apreensaun no detensaun ba suspeitu ho inisiál IFP no NS iha rezidénsia Beto Barat no Vila Verde, tanba alegadamente envolve iha krime tráfiku umanu hodi rekruta timoroan 14 atu bá halo servisu iha nasaun Eslovákia. Hakarak informa ba maluk sira katak husi sidadaun na'in-tolu ne'ebé mak tuir loloos ohin ita halo buska apreensaun no detensaun ba sira, maibé ida la konsege, tanba iha sei iha prosesu administrativu balu, rua mak ita halo buska apreensaun no detensaun. Sira halo tentativa atu lori joven 14 sai husi Timor ba nasaun Eslovákia, ne'ebé indísius katak sei liuhusi sira-nia kompañia ida ho inisiál M, kompañia ida inisiál M, maibé kompañia la rejistradu hanesan ajénsia rekrutamentu ba traballadór nian. Nune'e ita halo intervensaun, tanba ita hakarak proteje ita-nia sidadaun sira, labele sai vítima ba tráfiku umanu iha nasaun seluk. Ita sei halo hela selesaun, ida ne'ebé mak dokumentu sira, sasán sira ne'ebé mak ohin ita halo apreensaun, ami sei halo identifikasaun, depois ami sei informa ba maluk sira iha tempu sira tuirmai. Daudaun ne'e suspeitu ho inisiál IFP no NS detein hela iha Komandu Jerál PNTL hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.